大家好，今天我们来开箱一款新入的Google 出的 Pixel 3A， 这是我们今天下午刚刚在 MediaMarkt 买的，然后现在有活动，买一款这个手机送一个Google Mini Home Mini。那现在我们就是399，是不是一共？然后又由于我们是马上就要离开德国，3个月内会离开德国，所以还可以退税，这部分能退回40几块钱的税。那我们现在就开始拆开看一下吧。Hello Google， 看感觉怎么样？手感好吗？很没有重量感。开机竟然是个小 G。过的。Mini 有2款颜色，另外一款是白色的，我们选了这个 pink， 好像是那个西柚色。哦，这个还蛮漂亮的，毛线球一样的感觉，哈哈。轻不轻？重不重？什么感觉？你买？还蛮轻的。这个的音效怎么样？可以放一下。然后也是插头，就插头和线是吧？这就是随意。干嘛？咦，出了2个小点点，4个小点点。也没事，省略号。充电了一下。应该可以。有。Willkommen bei Google Home. Installiere die Google Home App einfach auf deinem Smartphone oder Tablet und schon kannst du loslegen. 啊，要连起来。有新装的 Google Home App。对，被抬到了。Connecting to。连接有点慢。好 ，connected。哦，变蓝了，看不出来，因为这里拍出来都是白色的感觉。Hi, I'm your Google Assistant, here to help you throughout your day. 男生女生。雷声了。Hi, I'm your Google Assistant. I'm here to help. To learn a few things you can do, continue in the Google Home app. 怎么这么响啊？这个声音怎么调？ OK Google。Set volume to 50%。我们来看看它的音效怎么样。大声啲啦！比较一下嘛呀。Samsung S9， 怎么感觉还这个好？咁嘅聲音佢最好啦。它輕很多。再放一遍這個。我這個好像不行，我這怎麼沙沙的？它也沙沙的。點解嘅？因為差這麼多。然後發現其實原來他們唱歌就是沙沙音。所以他做了那个後期了。是不是說他拍照會有 AI？ 是他還是另一款？都有的。聽個英文歌吧。點解那個差很多，耳朵都能聽出來區別。
Play OK Google play music. Playing some music on Spotify. You can always feel free to ask, what song is this? 哇，它直接有 Spotify 在内部的，所以我连啊，它里面有 Spotify。哎，现在你有选歌吗？还是它自动的？它是在我那个 Spotify 里面。感觉白买了那个 Versa， 它就是一个喇叭。这是你里面的歌，所以那你说粤语他听得懂吗？ Google 不会 ，Siri 会。啊，然后放一首刚才那个歌，看看它那个咚咚，你有吗？刚才那个叫什么 那个叫什么 formation 什么来着？ ？Formation。OK Google play Formation。Choosing songs is only available to Spotify Premium subscribers, but give this Spotify Formation station a listen. 大家能干嘛？除了听歌？看音乐。就 home 啊，可以然后讲笑话吗？问题呀，可以啊，就 Google Assistant。明天几度 OK Google what's the rain tomorrow? Tomorrow in Frankfurt, it'll be partly cloudy, with a high of 28 and a low of 14. 麦斯哥哥知道你在 Frankfurt。他问了他可以放那个一小段。这是 formation 吗？这不是很耳熟的。可能另一个 formation。最后我们来比较一下 Google Pixel 3a 和 iPhone XR 的拍照情况。那我们选在晚上试了一下，发现 Pixel 3a 确实会拍出来的效果更好，但不知道为什么很奇怪的是它蓝光就是白光部分会泛蓝很多，很奇怪。